da voskresne Bog i rastočacija vrazi Jego, i da bježat od lica Jego, nenavidjaši Jego. Pasha svjašćena ja nam dnes pokazasja, Pasha nova svjataja, Pasha tajinstvenaja, Pasha všečesnaja, Pasha Hristos izbavitelj, Pasha neporočnaja, Pasha velikaja, Pasha vjerni, Pasha dveri rajskija nam potvrzajušćaja, Pasha svijet osvjašćajušćaja vjernih. Jako iščezajednim da iščeznut, jako tajetvo sa potlica ognja, pridite otvidenija ženi blagovjesnici, i Sion urcite, primi od nas radosti, blagovješćenija, voskresenija Hristova. Krasuj sja, likuj i raduj sja, i Jerusalim je, carja Hrista uzrijed iz groba, jako ženika proishodjašća. Tako da poginut griješnici od lica Božija, a pravednici da vozveseljacija. Mironosici ženi utru gluboku predstavša ko grobu živodarca. Obrijedoša angela na kameni sjedjašća, i toj provješavi sice glagoljaše. Što išćete živago s mrtvimi, što plačete metljena govodri, šeće propovijedite učenikom Jego. Sejde njegože sotvori Gospod, vozradujem sja i vozveselim sja on. Pasha krasnaja, Pasha Gospodnja, Pasha, Pasha všečesnaja navosija, Pasha radostiju drug druga ovime. O Pasha izbavljenje skorbi, ibo iz groba dnes, jako od čertoga vosija Hristos, želi radosti, ispolni glagonja, propovjedite apostolima.